Kampuang dulu tu macam gamba, kampuang tu isuak. Kalau tu, babaso, Juang Labuah, Niua, Ter Parumahan Singgah. Ha, itu kampuang awak nan tisuak, panyabut Juang Panji-Panji. Ha, itu kampuang awak nan tu tisuak. Jadi, dek urang siko baladang. Ha, jadi, urang baladang tu, ha, jadi, jatuahlah anaknyo ka dalam sumua, siko di sumua ladang. Berarti sumua tu, ya? Ya, sumuanyo. Sampai mejanyo. Tabek tigo dah, kan? Hah? Lah tabek tigo dah. Iyo, dah, tabek tu dah ado, dah ado rumah lah, nan tabu siko duo. Oh, nan tabu. Dah tabu. Ah, jatuah anak ko baa nyo pai baralek, ah, nyo, jatuah anak. Anyo lalu tingga di pondok. Ah, tingga anak tingga pondok. Jadi, amaknyo ka ma ko? Hah? Amaknyo, amaknyo ka ladang nan yang tabu cako. Ah, tu. Bapaknyo. Jadi, dek kalamaan bamaniang ladang tu, dak takana anak lalu, dak jagonyo. Ruponyo jagonyo, pai ka sumua. Jatuah ka sumua. Ha, jadi, bacari ka lain, ka samak, ka kanyak, ka kanyak, anak dak ado lai. Ha, sampai dulu bagu batabu, kan urang cari. Lah datanglah urang dari kampuang sini ni mancari kanyak. Gigi, mbok harimau indak, sagalo indak, lah panek lah mancari sampai pukul 2 malam. Jadi, tibo sampai pukul 2 malam, takalok lah induaknyo. Lah panek, eh. Talatiah lalok, takalok. Jadi, barasi, bamimpi. Mimpi. Anak tu kau jadikan tu dalam sumua caliak lah. Ha, tu tu, habis tu caliak dari sini tu. Anak surang tu atau baduo? Surang. Surang. Ha. Tu? Kan anak Nabi Isa, samo jo Nabi Isa kajadiannyo ko. Dak bapak e tu. Keng ko. Dak bapak ko, tu lain. Kajadian Nabi Isa ko. Ha, jadi, oleh tu lah tahu anaknyo? Ha? Ha, tu lah. Nah, nah, mah itulah manjadikan pada urang tadi. Ha, jadi, iko lah, kolam tu, sumua lah, laweh, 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 laweh tu. Badang tu laweh, laweh tu. Tanyo lah, kau nak kambari tu. Tanyo, bukan kampuang awak siko dulu. Oh, dak kampuang siko dulu. Tu kampuang mah. Cangkamba, Baso. Tu kampuang dulu. Kampuang urang tu tisuak. Urang turun dari Kubuang Tigo Balai tu. Ha. Tu, Niu, Kuman Tingga. Ujuang Tanjuang. Tu Ujuang Labuah, kan. Di Pandi. Ha, itu rumah urang kampuang tu.